Il nostro lucido negro HAHAAAA Madò canotta boys Ah Gre Eh ma aspetta, perchè la storia è spettante secondo te Va a fanculo bastardi Ma guarda Ha? Ha ha Un pappagallo di Ling Un pappagallo Ripeti Shipping Ling Ma i finestrini Come che cazzo si abbassi Ulari game No Due Si no BANG GANG Su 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 A tutta la gang Bastatti Bastatti A tutta la gang Di puttana Un pappagallo Un pappagallo Un pappagallo Un pappagallo